Gabriel. Tiger. Tiger. Oh my God. Nanunuka na siya, guys. Balot tayo, guys. I-add 12,000 balot. And suka, maraming sili. Haluin muna natin yung suka. Tapos, kuha tayo ng balot. Diba? Luna next to me, having her sabaw. Sarap. Balatan natin. Ayoko yung puti. Ay, wala siyang puti. Sa puti siya, guys. Rabbit. Sarap. Rabbit. Natin ang suka. Rabbit. Wait. It's good. It's rabbit. Being a soldier is important. Sarap. Tickle. Sarap. Cannibali! Glad, glad, glad! Sarap. Sabaw. Cannibali! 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 What do you say? Panda. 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 Sarap, guys. Good stars. Stars. Oh, wala siyang ano. Good Yung matigas, stars. yung bato, wala. Oh. Hindi Good po ano ba? stars! Oh. Ay, meron maliit. Ito. Ito yung sisiw. Ah, diba? Say hello. Ibabad natin muna sa sopa. Tiger. Tiger. Tapos, Monkey. Hold it. Tiger. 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 Hold the bear. Tiger. Monkey. ay yung ano yellow. Ang sarap. One more. Parang ang liit niya. Bakit yung number? Minus 3. Ano yung minus 3? Alamin nga natin, bakit siya maliit? Ang sarap ng ihi ng ano, ng itlog, ay ng balot. Yung sabaw. Di ba ihi yun, guys? Eto siya. May buto siya. Ay, may ano, bato. Yung puti. Ito.
Isang subuan lang to. One. Ulo muna natin. Oi. Liguan sa suka. Yummy. Yeah. Rainbow. Tatlo na ako, guys. Last na lang. Yeah. Last na lang. Pang-apat. Sarap. Ito rin pang-apat, guys.